pagi. Perkenalkan, saya perawat UIN Nurul. Di sini saya tugas dari pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang ya Bu. Apakah benar ini dengan Ibu Yayan? Baik, kalau bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya ya Bu. Baik, mulai dengan identitas ya Bu. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan pastoral ya Bu, yang bertujuan untuk menghilangkan stres pada Ibu. Waktu saya butuhkan kurang lebih 10 sampai 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu sedia? Baik, kalau gitu saya izin tangan bisa kenal ngobrol ya Bu. Saya bersabar alatnya ya Bu. Sekarang kita mulai ya Bu. Sekarang bantalnya saya ambil ya Bu. Angkat ya Bu kakinya. Oh, diapain doang? Ini terus. Ibu harus sini ya Bu. Udah. Sekarang duduk ya Bu. Ini ya Bu. Sekarang posisi tengkurap ya Bu. Ini ya Bu. Posisi tidur kembali. Baik Ibu, saya sudah selesai ya Bu melakukan tindakan. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, kalau gitu saya permisi ya Bu. Saya akan kembali lagi pukul 2 siang. Kalau Ibu sesuatu, Ibu boleh pencet tombol yang ada di sebelah Ibu atau keluarga Ibu bisa datang keluar saja ya Bu. Begitu permisi. Sekarang saya bantu untuk batuk ya Bu. Angkat ya Bu tangannya Bu. Sekarang minum dulu ya Bu. Tarik nafas ya Bu. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Lalu batukkan. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, kalau gitu saya izin pamit ya Bu. Kalau Ibu sesuatu Ibu belum pencet tombol yang ada sebelah Ibu atau kalau Ibu bisa datang ke itu ya Bu. Udah.